lo karbi aron barim ke proy abang pugai ke doan karbi anglong pen angtan ke doan karbi tumta ningkan second isi rata mai pido lagi tuning ben sini tum laso asaing ding ke hok on tuning talak isi suse abang puang piatung puolong kapatua klam melong tuning da cetong itu wining le thot ta laso pitu pin japhan arni hok pon iklo lake nonke bangji pang dak pon lo ni phai krisik ke pan sitani tum karbi aromnarim ke klem purusara tu phan arjusi purusara tu bang pulo je unibarani bang tum ke isi yaso arni kahino arni narim tum ke la sorni bang ke tinggung bang ke chok che da ji pu selang tum tame biar kanang pacinya teng ben dan le tum aron marim laso ningkan sek ben rata mai pi ke tinggung laso tiri pielo tum panang pacini si nona bang ke ni khai krina ke pani si hok pom baji sirke pen sayang deng dak tik pom lo laso baji sirke ke ceng ben pulong ten tum itu arona teng pen sayang dengan isi pen pacun po lapen ke orbongan nang ki pen ceng lo kirim kang du pen ceng lo lahaya sayang deng dan itu klem lapen nang par ke laso aron barim racing rumpia mailong ni kan sek laso amailong aja tong nonji asama chief minister dr himanto biswa sarma siman pengal di sarpu alang kan jo phapono alang kana joni ku lapena parta mail tum karbi chu har singlong hang along singlong hang ke hai alang kame tangke tong ko lapen ke dumbrari chu alang kame uliram policing lo hang alang ita men kitong ko la perang parta me retum himasa alang ita kitong ko lasi penan ke chopha pona luhi la pen hapan ja luhi pen chenglok alui sa foto na to la pola sorni si lasi na to hana pachini bang ke la puno la sorni Caribbean long incoming call from Sub Harold Hansa News 7 Northeast identified by kan true ke dua call. karbi tu man kami Meghalaya ke dua karbi lapen Arunachal ke dua karbi lapen ke Manipur ke dua karbi kapega along ke dua karbi tu man tame dak na ketong unji lasi Caribbean long ke tu anara tu man tanili song che jong je pinpen la so song je pinpen la so mayani aning hang tuman laso na jitong nunje pan ba aron mari mutum pan kajing waya long rata mai pi long karjuji ning ke hang dula tum an song ke to an pen khai ke to an tum han ta ni tum ke black le alar tum jong si bang ji pulong ke tum da bang ke kadok vetenang dulo tin tum la sorni bang ke ni tum manya dhoromo pan ka sorsa puan manya dhorom pan ke lang seleksi laso aron barim laso dak rata mai piki bi pugali lagi ni tum anim hu pir thege plang long lege plang je klor ni ke plang karbi tum tame pu thimi dolo pu pen ke kroi adhorom kalri ka phiju pencil tum ke kroi hola so adhorom phan reng ver nangji mate hola so adhorom wirbe tet nangji pu laso pencil tum na ni si ningkane sekben rata mai piki tu la pen kya chama chief minister phan ke hang ke jadi tum pada aron bari ma tum hanta recognize nangji mane aron bari ma tum ta khai kang thim pu il tum ka chelong ye bangke il tum siksidul pa chelong bangke karbi tum ke methang elami ki pen chenglok jutang jubat pen chenglok e pendeng sumpot pen chenglok ilun tomu pen chenglok e dhoroman ta il tum ke du lasi la so chok plang pu sili tum hanta khai kang thim lasi mane afi bangke afi bangai kachelal dolo mane ke laso dhorom ke kroi ke mane ke skon dolo mane ke joy guru dolo mane ke lukhimon dolo mane ke halong chihu dolo mane bang ke christian man lo la bang le beleg lo sita hu pir the ke plan
keluar ni ke pelang portimi dolo buben ke le tum lo portimi dolo buben karbi tum ke kroi wek adhorong mang ke lake le tum mang ke hodak pen ke lake aron badim karli ka pheju lasila so dhorom alama puthak ne tum ni kan si pet isi ka pereng garjia phasisi kata mai pi dak do po di folong lake ni khai tu nak ke do ko ta na je tong mun je ji phasi choni la so amai lo je tong ji ke akijum nai lo lak isira lak poke an ke arung bucing rum doji pusi along pen bil tanang peli aron marim ke kroi asong tum dopik tapi arong marim tum ke kroi ka klika fejo ku sar pen changlok ham phang asong dopik la tum ateng bil tanang lu pen ateng long te alang se si tum se gari gura chi thik pen laso ningkan sek laso aron marim bacing wai long peli tum pusi karbi pi pu tara lang so long baji se ke pen kita nang liap Pendeng sompot ke lain no dah bang ke baji sir ke pensi ni phai kre nak ke bani ke cheng la so prang ke chief minister bang ji la ke ni tum official program la dah bang po da prang bang ke ala song throgatum central government state government pen lamdon ke chetok la tum lamdon chetok isi pen la so close in ka pichun je phansi da ke chief secretary pen chenglo DGP pen chenglo DGP pen chenglo principal secretary homes additional chief secretary home la tuman da do yaji si so that singwai that pen na phi ke ko plan district ke do karbi khoi ke do karbi atum ajil ding tui pen alang tum tai si ni ka alang tum sarkar aphani si alang tum tha isi ka demand do hala hai demand aputha ka pichun ji aphan si da chu heta ni tum phan da Dr. Dhrom Singh Torna ke hai, apen Elvin Torna ke hai, Dr. Join Torong pi, Kuliram Tra ko partir pi ponsi. Itu hanang pangrum pen, Plain District Organizations ke to an song